kõik muudatused, et näed, tõstame trükki siia poole, teeme selle tehnoloogia näiteks ala, et teeme siin kandi nii laia, nii kitsa ja siis saame uue näidise. Ja kui me lõpuks selle ära kinnitame, siis see läheb tootmisesse ja nii see särk meie poodi juba. Nii et see on konkreetselt ja Inglismaa toodetud ja väga hea kvaliteedi. Aga vaata, kas ma saan selle piire, et idee oli selline, et selline ulguvunt, et kogu see tribal teema ja see nii-öelda suguharu kunsti teema on nagu praegu äärmiselt poppe väga, väga selline moes olev, et siis sai siin seda samamoodi kasutatud ja seda enam, et ma hakkasin mõtlema, et vaata igakord sa mõtled seda ideoloogiat välja, et mis seal PÖFFi särgi peal olema peab. Ja siis mul tuli selline mõte, et kõik inimesed, kes seal õhtuti kokku saavad, et nad on heade filmide usku. Ehk nad kuuluvad nagu ühte kogukonda, kes armastab häid filme. Ja siis sealt hakkas see mõte edasi jooksma ja siis ma jõudsingi nii-öelda selle tribal kunstini. Okei. Okay. Aga ei, ausõna see oli lihtsalt niimoodi, et lõputu otsimine, nagu mingit hundikujund otsimine ja siis lihtsalt selle, see, no vaata kogu see teemad, et vaata see salapärasus ja öö ja ulguv hunt ja no, selles oli minu jaoks see nagu pigem inspiratsioon. Loomulikult on olemas kangakatsetusmeetodid, kus siis testitakse kangast spetsiaalsete masinatega, aga tihti peale me teeme ka sellist asja nagu proovikandmine. Teile proovikandmise piloodiks ei saa tulla. Ja kus juures ma palun, et see oleks väga tänuväärne nagu algatus, et inimesed tahavad kanda ja proovida. Näiteks see on see sama teema, et kui, et mis ei tule kunagi ühegi masinaga välja, on ju täpselt see, et kuidas õmblus peab vastu istumisel, kandmisel, kui sa kükitad või jooksed, et me oleme isegi palun modellile, et kas sa saad ühe või magada, et nagu nendes pükstes, et noh, proovime järgi, et kuidas see hõõrdumine kõik täpselt on. Siis kindlaks määratud, kus ta magama peab, et maga palun, jää palun sauna lavale magama. Ei nii, mul see asi ole. Ja siis modell pärast naeris ka, et ta lõpuks nagu magama jään nendega, aga hüppas edasi tagasi diivanile, tegi muid toredaid asju. Ma loodan, et minu silmad näevad, kuidas näeb välja PÖFFi särk 20 aasta pärast. See võiks küll huvitav olla. Ilmselt, ma loodan, et ta vähemalt kangast. Ja ma loodan, et ta käib selga vähemalt nagu niimoodi, et ikkagi saab inimene oma kahe käega ta selga panna, et mida ei projekseerita kuskilt sulle see särk selga, et seisad alast ja mingi kaamera liigub suga kaasas ja näitab sulle särki selga. Näiteks. Sinu nägemuses võiks siis kõik salapäraselt ulgudes käia kinos need särgid seljas? Nad võiksid kinos käia ikkagi vaikselt, aga sealt ära tulles võiksid võimalikult kõvasti ulguda, kui hea ja kui tore film oli ja saata kõik sõbrad neid vaatama.